Laij rov qab tau tuaj. Muaj ib zaj, kuv muaj ib zaj kwv txhiaj, muab ua foom kom los tau, hais ua zaj tshoob los tau, ua kwv txhiaj los tau, tab sis zaj no mas yog kwv txhiaj. Hais 20 hnub na, yuav tsis muaj ib daim kas xev twg los puas yuav kaw, yog tias muab sau ua ntawd mas thiaj tau. Los puas yog kaw no mas kaw ua ntau ntu mas thiaj tau ntev heev. Es lub hauv paus mas nws pib li no, kuv muab piav tub tawm na. Suav laus puab ncej qau, nej hais poj qaib nqa puav tau nyuam yaus. Suav laus nug twg dais, nej yuav piav txog neeg lub siab txaij. Teg paj yog paj, txiv duaj txiv txiv yog txiv txhia, tsis txawj mloog los tseg, txawj mloog kuv hais nej khaws ib txwg coj mus cia. Teg paj txiv txhia txiv txiv yog txiv duaj, tsis txawj mloog los tseg, txawj mloog nej khaws ib txwg coj mus ua tshuaj. Xeev laus ntxhais nkauj ntxawm noj txiv nyuj kub nkhaus nej pom nej puas los qaub ncaug. Xeev laus ntxhais nkauj ntxawm noj txiv nyuj kub mos nuj qias pom nuj qias puas ntuav tuag ntso. Los tau ntev niaj ntau xyoo, nyuj twm no zaub yuj ywm av luaj nyam zog nyuj twm tu rau neev. Tawm rooj plaws kho siab khuav zoo tam ntua ntiaj teb no me nroj tsuag tsis tuaj hauv toj roob hauv pes yuav ntxeev. Nyuj twm no zaub yuj ywm av luaj nyam zog nyuj twm tu neev rau. Tawm rooj plaws kho siab khuav zoo li ntiaj teb nroj tsuag yuav xeem tuaj hov me roob me hav twb yuav nphau. Nej hais tsim ntuj yog leej twg tsim, rhawv teb yog leej twg rhawv, tsim ntuj yog poj saub tsim, rhawv teb yog yawm saub sawv los rhawv. Tsim ntuj yawm saub hais dab tsi, rhawv teb poj saub hais li cas? Thaum ntej ub qaum ntuj tsis tau qhia txoj xub kab, ntiaj teb tsis qhia txoj xub ke, peb Hmoob tsis tau muaj lub suab, ntiaj teb neeg tseem tsis tau muaj lub npe. Ntuj tom qab teb tom no qaum ntuj qhia txoj xub kab, ntiaj teb qhia txoj xub ke, peb Hmoob thiaj muaj lub suab, ntiaj teb neeg thiaj mam muaj lub npe. Tus me poj cim tsia yawm tsis tseg. Nej hais peb Hmoob cov kwv txhiaj puas tsim txiaj, peb tej txuj ci nej hais puas tsim nqi, yuav piav txog Hmoob lub me qub neej puag thaum ub. Thaum ntej ub yawm saub los tsim tau huab thiab cua, yawm saub muab tis npe hu ua ntuj txiv, poj saub los tsim tau dej thiab av, poj saub muab tis npe hu ua teb niam. Thaum tsim ntu tau dej thiab teb niam lawm es poj saub hais tias yawm saub, ntuj txiv muab tso qhov twg, ntuj niam tso zoo li cas? Yawm saub hais tias me poj saub, ntuj niam koj muab ntxeev kiag rau sab hauv qab, tus tub mus yuav lawv, tus ntxhais mus yuav lawv tus tub kom lawv muab hu ua nkauj nyab. Ntuj txiv koj muab khwb nrees sab saud, tus tub mus yuav lawv tus ntxhais kom lawv muab hu ua nraug vauv. Vim ntuj niam ntxeev sab hauv qab, ntuj txiv khwb tuaj sab saud, thaum twg yog poj niam thiab txiv neej tau sib deev no kom hu sim xeeb plaws nkauj nraum. Thaum tsim tau ntuj txiv thiab teb niam, tib neeg tsis muaj tsiaj txhu tsis txawm. Poj saub thiaj muab me plaub maj tshuab ua yawm w los nyob, poj saub thiaj muab tau me nplooj maj tshuab ua laub w sub los tsoo. Poj w los ua nkauj tau xya niaj, poj w tsis tsim txiaj, nraug w los ua luag tau xya xyoo, nraug w tsis zoo. Muaj ib hnub nkawd mus ua si mus txog nram tiaj teb nram tus, khav kob siab kaj sawv mus noj nplooj, khav kooj siab kooj sawv mus noj nroj. Nkawd mus xyuas cas kab tsis txawj hais lus, kab txawj sib ev. Mus xyuas kooj tsis txawj hais lus, cas kooj ho txawj txuas qhov quav. Poj w thiaj hais tias, laub w thiaj tias poj w, koj los xyuas kab seb koj puas nco qab rhiab. Cia koj taug kab txoj qub qab koj ua kuv nyab, es kuv taug kooj txoj qub ke koj ua kuv sev. Poj w hais tias qaum ntuj tsis tau qhia txoj xub kab, kuv tsis kam ua koj nyab, tsam mus ua neej tsis txawj sib hlub tsis tsheej ib pab. Thaum tsis tsheej ib pab, ntiaj teb no muaj wb ob leeg xwb, tsam lub niaj lub xyoo dav dav. Kuv tsis kam ua koj sev, qaum ntuj tsis tau qhia txoj xub ke, tsam ua neej tsis txawj sib hlub tsis tsheej ib tse, ntiaj teb muaj ob leeg xwb, tsam lub niaj lub xyoo ntev ntev. Laub w thiaj tias yog li no koj puas mus, yog koj mus no wb mus nug poj saub saib poj saub puas hais, nug yawm saub saib yawm saub puas qhia. Poj w hais tias yawm saub nyob qhov twg kuv twb tsis tau paub, poj saub zoo li cas twb tsis tau pom dua. Laub w hais tias yawm saub nyob zoov nuj xiab nkaum pem hauv dej, poj saub hais tias yawm saub nyob pem hauv hav. Nkawd thiaj tawv rawv ruj rawv tooj mus txog, mus nug poj saub los poj saub tsis hais. Laub w kis caug ntua taij mus yog yawm saub los yawm saub tsis qhia, tsis qhuv tias poj w thiaj zaum tsaws nug. Poj saub yawm saub hais tias yog li neb nyob, wb mus rhoob ib tsug 13 hnub saib ntiaj teb av puas ntais. Nkawd mus ib tug tau 13 hnub ntiaj teb av tsis ntais, los txog thaum hnub tawm plaws tim hmoov ntuj tshav ntuj ziab puv zog thiaj hais tias kom nej muab hu tav los cuav tshais. Muab koj lub npe poj w tso plhuav pov tseg tis ib lub npe tshiab rau koj hu ua niam leej ntxhais, cov poj niam thiaj mloog hais. Nkawd mus nkim txog ib tug 13 hnub ntiaj teb dej tsis tu, los txog thaum hnub ntseeg zog thiaj qhia tias nej Hmoob muab ua tav su. Muab koj lub npe laub w tso plhuav pov tseg tis ib lub npe tshiab rau koj hu ua txiv leej tub, cov txiv neej thiaj mloog hu. Txiv leej tub yuav tau txiav plaub hau luv luv hnav ib lub tsho khuam dub. Niam leej ntxhais txawm ntawm no tuaj, txiv leej tub txawm ntawm no los. Qhov no nyuam qhuav yog ib nqi xwb. Ntev li no ces tseem tshuav yog ntau, ces hais mas hais ntev tiag tiag. Muaj dab laug tus fev, tej thaum twg dab laug muaj sij hawm ces dab laug. Zoo nkauj sib no zoo nkauj kawg nkaus. Yog Hmoob Lauj muaj ib tug tub hu ua Nraug ntawd no zoo nraug txawm yog kuv tub mas ruam. Lawv hais paub es nws hais li lawm. Ces ob niam txiv Hmoob Thoj Hmoob Lauj sib sib hlub ces muaj ob tug ntxhais sib yuam sib yuav. Yuam sib yuav ces tsis mus los tej laus yuam, thaum cov laus mas yuam xwb. Tej laus tias yuam. Pais nrog nyob ces tus mos kuv tus mos tsis pub tus hluas tus txiv nrog pw li. Ntaus ntaus ib ce doog tag, ces nws txawm khwv tias, Tam tseeb, tuag los kuv xis siab, tus niag ruam npaum kuv niam thiab kuv txiv yuav muab kuv yuam, yuav tu siab tshaj plaws. Kuv yuav tsis mus xyuas lawv ntxiv lawm, yog lawv hlub kuv tswv tsis nyog lawv muab kuv yuam no hluas nraug muaj coob. Tuag los kuv xis siab ces nyob los nyuaj siab ces ua no lauj, kuv coj mus ntes ntses rau kuv dag tias paum poob mas no saib nws puas mos kuv lawm. Tias ntawd ntawd ntawd, wb ntes ntses tod, ces nws paub os. Mas lub tawb xoo ces mus ces nws txawm huas kiag ntej, thaum cov laus mas hnav tiaj xwb, tiaj dawb xwb, mus deb kiag li tsib rau daj na, ces nws txawm nkaus lawv lub pob zeb luaj nrig tuav ntawm tej no, muab ib lub tib nrov ploov rau niag txiv lawv qab ntes ntses na. Txiv ntses coj pem no, nws khoov ntxhias no ces tso pob zeb no ploog no rau hauv ces nws tias, Ntawd, poob. Tuam phov los txog ces tib thawb peb niag nkauj Hmoob Lauj ntawd vau hlo hav dej tab sis mas niag vau hav dej ces dej txawm lug xwb na. Ploj kiag taub hau mus xyuas, lwm ib tsis laib, lwm ob tsis laib, lwm peb tsis laib, lwm plaub ces laib kiag tus khaub khoom loj no nti nti ces nws txawm khwv tias, Paum txog txij txawj khiav ib yam tus nti nti nws ntsia nkaus tawm plaws los mas tib tais tus ntiv tes no ces tib ncho tu nrho tus khaub poob hauv ces qab ces ua ntshav. Tiv sua raws dej nqa ces txav zog los tib tias, Puas mob? Puas ha? Ha! Kuv tsis pub koj ua no thiab tsam toj. Tus hluas nraug, tus nraug ntawd cia li tsis thab tus ntxhais ntawd. Los nyob tau rau xyoo ces tu siab dhau tsis mus xyuas neej tsa. Ces niam tais tuaj tias kom hais rau Nkauj Siab coj tus vauv mus xyuas nkawd ib yam mus nyob ntev luaj li no ces thiaj mus, mus txog tsis muaj me nyuam. Ces niam tais tias, Me ntxhais, vauv tsis paub nrog koj pw los cas koj tsis muaj me nyuam yom? Neb nyob rau rau xyoo los? Paub kawg, tiam sis nej tsis hlub kuv, kuv zoo nkauj npaum no los lawv tseem muab kuv liam mus yuav, nej tseem muab kuv yuam mus liam ruam no kuv twb tsis nyiam pub nws ua. Nws muab kuv ntaus ntaus ib ce dhau tag, kuv thiaj dag tias paum poob no, niaj hnub no nws tsis kov kuv li lawm. Nyob li kwv tij xwb, nyias pw nyias txaj xwb. Ces niam tais Hmoob Lauj thiaj tias, Koj tsis tsim txiaj na, vauv ruam koj twb ntse ne, yug me nyuam los koj twb txawj hais lus ces kuv txawj los. Koj ua koj ntu laus koj yuav tuag tus twg ua neb noj, tus nqa neb quav neb ntsis na. Kav liam, tsis tau, kuv yog niam, koj rov qab mus koj cia li ua kom vauv paub na. Vauv tsis paub os, hais tias poob no ces tau tsib xyoo no lawm ces vauv tsis xom cai kuv li os. Kuv qhia koj mus ces vauv tsum paub xwb los mas. Es yuav ua cas los? Mus txog tom tsev, hnub twg koj niam thiab koj txiv nkawd tsis nyob lawm no ces koj sawv tsees los vam mov rau pem qhov cub os, Hmoob mas lub qhov txos thiab lub qhov cub sib ncag os. Ces koj muab koj txiv lub rooj neeb tso kiag lub nrab no na, ces koj rauv tib tsub tawg lub qhov cub, koj rub kiag lub tog rau Tus yawm no ces koj tsa ceg hlo qw kiag tiab rau lub rooj ces koj hais ib zaj lus taum dab ces vauv pom ces vauv thiaj paub na. Koj tseem tsis mloog thiab kuv ntaus koj ntag hos. Los txog ces lub niag caij lam nplej ces niam pog thiab txiv yawg txawm tias, Me nyab, tub ruam ruam tab sis koj niam wb laj laj mus, wb mus pw tom teb, dob nplej ho lag nplej ho neb ces mus rov qab. Ua li os niam thiab txiv. Nws xav tau ob peb hmo, tsis ua, tsis ua los nws niam tseem thiab ces ua ua ces sawv ntxov ntxov los kiag txhuv rau pem nrov ntwg lub cub mov rau pem ces rauv kiag tsag taws ces muab rooj nyeeb tsa nruab nrab ces rub kiag niag txiv rau nram qab cub ces xyov tuaj ntij zaum no ces tsa ceg hlo li no ces nws hais no, Ntawd ntawd ntawd, cia hov ntuj yog leej le quas tub no ces nws ntshai, Ob, xyeem nyob ntawd tiag sav, ua cas dag kuv 15 xyoo no kuv cia li nim no ib os tsis quav ntsej lawm no ces nws chim dua cia li ntsub ces cia li tawm lus, Nkauj Sawm, cas tag nuav cas koj muab cia tas no na? Ces ib yim Hmoob Dawb nyob nram qab tsib taug ces txawm tias, Ab, tsis muaj ntais os, rauv taws ua tshais ces tau ob niam txiv ruam peb sawv ces pais ze rau los ua tshais no peb mus teb no ces tuaj txog tab tom nkawd ua li ntawd ces nrhav tseg tib lub paum plaub lub nceb, Niam yau os, cas zoo ua luaj li no ces pib kwv txhiaj hais los lawm. Txhiaj thiab 22 xyoo lawm. Muab qhov ntawd coj los ua. Ho niaj hnub Hmoob Ntsuab tseem hais, Hmoob Ntsuab tseem cia ho no, cov txiv neej tseem cas tag nuav no Hmoob Ntsuab tseem hais lawm, ho peb Hmoob Dawb ces peb qhov ko ces yeej tseem nyob ntag. Yog ces txoj dab neeg kwv txhiaj no ces yog tab tom ntawd los, tab tom ntawd los tiam sis mas tab ntawm tus Hmoob Thoj tus Hmoob Loj pib ntawd los mus.